Sari kaham jotono no. Ang kaisa video ma khaimani karon khe mo hai se, tini 10ta dige rok wngmano. Phungni, ani kumui Bisramganj o, boni thwima jaga thangphuru, Bisramganj to chini Hirapur o route o ani wallet kwmai thangkha. O wallet jara manwi tongnai rok, jaga ani full document tongo, aboni bagwi ang o wallet no jeswk phano nango, aboni bagwi kebo jodi manwi tongkha hwnkhe ano kisa, ani phone number o, call khaidi. Ani phone number hwnkhe 8837069365. Ani mung hwnkhe Rajendra Debbarma, ang Hirapur ni. Abono je manai, bono ang ani torof theke kisa misa, rang puisa phano rwnai to phano, jara manwi tongkha hwnkhe, jara manwi tongnai, bo jeswk phano, ano ani wallet no rwnani.